Helo bawb, mae'n dechrau nosi ym myd cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely, felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i di cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, stori am greaduriaid y gors gewn ni. Wyt ti'n cofio, Bolgi? Am ddiwrnod diflas, meddai Bolgi wrth orwedd ar y soffa. Does dim byd i wneud. Beth am fynd am dro at y gors? Mae'r gors yn ddiddorol iawn, meddai Deryn. Y gors? Am ddiflas. Dwi ddim eisiau mynd i weld hen gors wlyb, meddai Bolgi. O, tyr tefon ni Bolgi, meddai Deryn. Mae yna lawer o greaduriaid diddorol yn byw yno. Doedd Bolgi ddim eisiau mynd o gwbl, ond roedd gweddill y criw wedi dechrau paratoi gan wisgo eu cotiau a'i hetiau, felly doedd gan Bolgi fawr o ddewis, ond i dilyn. Ar ôl cyrraedd y gors, edrychodd Bolgi o'i gwmpas. Am ddiflas, does dim byd yma, meddai gan gwyno eto. Beth am chwarae cuddio, cynigodd triog. Iawn, meddai Bolgi. Ewch i guddio a mi wna i chwilio amdanoch chi. 1, 2, 3... Cyfrodd Bolgi i 20 cyn gweiddi, barod neu beidio, dyma fi'n dod. Roedd pawb yn eu cyddfan yn aros yn dawel wrth i Bolgi chwilio. Yn sydyn, gwelodd rhywbeth yn symud wrth ymyl y dŵr. Ti sy'n a plwmp, gofynnodd. Yna, gwelodd bri gyda adenydd tlws yn hofran uwch y dŵr. Helo, pwy yw ti, gofynnodd Bolgi. Gwas y neidr ydw i. Dwi'n byw yn y gors. O, helo, meddai Bolgi. Dwi'n chwilio am fy ffrindiau. Wyt ti eisiau helpu? Cytunodd gwas y neidr a dechreuodd y ddau chwilio gyda'i gilydd. Yna, gwelodd Bolgi rhywbeth arall yn symud wrth ymyl y dŵr. Ti sydd yna cyw, holodd Bolgi, ond creadur arall oedd yno. O, helo, madfall, meddai gwas y neidr wrth ei ffrind. Madfall, dyma Bolgi. Wyt ti eisiau chwarae hefo ni, madfall? Os gwelwch yn dda, meddai madfall. Yna, roedd rhywbeth yn symud ar lan y gors, ac roedd Bolgi'n siŵr ei fod wedi ffeindio llew y tro hwn. Aha, meddai, wrth symud deilen fawr. Ond nid llew oedd yno, ond broga. Gai chwarae hefyd, meddai'r broga. Wrth gwrs, meddai Bolgi. Cyn hir, roedd Bolgi a'i ffrindiau newydd wedi dod ar draws aderyn lliwgar iawn o'r enw Glas y Dorlan, ac roedd yna ddyfrgu yn nofio ar ei gefn yn y dŵr. Roedd Bolgi mor brysur yn sgwrsio gyda'i ffrindiau newydd, nes ei fod wedi llwyr anghofio ei fod ar ganol chwarae gêm o guddio. Ar ôl cuddio am hir iawn a dim golwg o Bolgi, penderfynodd y criw ddod allan i chwilio amdano fo. Bolgi, wyt ti wedi anghofio am y gêm, gofynnodd Deryn. O, ma'n flin gen i, meddai Bolgi. Nes i ddim ffeindio unrhyw un ohonych chi, ond mi nes i ddod o hyd i ffrindiau newydd. Hei, beth am chwarae cuddio eto? Ond y tro hwn, mi wna i a chreaduriaid o gors guddio, a gewch chi i gyd chwilio amdano ni. Iawn, meddai pawb. Roedd Bolgi yn gwybod y byddai creaduriaid y gors yn gwybod am lawer o lefydd gwych i guddio, ac yn wir, Bolgi oedd yr olaf i gael ei ffeindio.
am ddiwrnod da, meddai Bolgi, wrth ffarwelio gyda'i ffrindiau newydd. Cawn ni ddod yma i chwarae eto? Wrth gwrs, atebodd creaduriaid y gors. Ac i ffwrdd â'r criw am adref, ac erbyn hyn, roedd Bolgi'n meddwl bod y gors yn lle diddorol iawn, ac yn ysu am gael mynd yn ôl i weld gwas y neidr, madfall, broga, glas y dorlan a dyfrgu. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, criw! Hwyl fawr, bawb!